Naimbag nga aldaw kadatayo amin manen kakabsat. Datoy tay manen maysa nga video tayo para iti salunat. Tatangarod nga video pagsasalitaan tay man daytoy makungkuna nga peptic ulcer no kasano tayo nga maiwasan datoy apo. Ngem sakbay datoy nga rugyan tayo imbitaren da kay manen apo nga i-like datoy ken i-follow datoy Facebook page tayo ken numabalbalin nga ag-subscribe tayo apo iti YouTube channel tayo tapno makatanggap kayo iti notifications dagiti sumarsaron nupay nga videos tayo patungkol iti salunat tayo. Okay. So rugyanan tayo nga roden apo kas makita yo datoy pagsasaritaan ti tatta datoy video ket kasano nga rod nga maiwasan tayo ti peptic ulcer nga makungkuna. So rugyanan tayon apo. So umuna apo anya nga rod ti peptic ulcer. Ti peptic ulcer apo ket maysa nga sakit no DJ bituka tayo or DJ tiyan tayo ket magasgasan. Okay? So kas makita yo adda ti duwang klase ti peptic ulcer nga makungkuna. Dayjay makungkuna nga gastric ulcer ken datoy duodenal ulcer. No kaya nasawan ti gastric ti makungkuna ket tiyan. So nga ti makita tayo so datoy dayjay tiyan tayo apo. So datoy dayjay esophagus uno dayjay karabukob tayo ngagpangato apan jingiwat. Okay? Tapos datoy di tiyan, tapos malpas ditoy tiyan, ditoy dayjay bituka tayon apo nga basit. Datoy dayjay duodenum kunana. So datoy duodenal ulcer ti apektado apo ditoy duodenal ulcer ket datoy basit umuna nga parte ti basit nga bituka tayo nga makungkuna nga duodenum. So duwa apo ti klase ti peptic ulcer. Tiyan wenno bituka. Okay, no do ti tiyan datoy apo kasek makita yo adda ti gasgas na. So gastric ulcer no di tiyan. O any ore anya nga parte na datoy apo tapos no dayjay met apektado ket dayjay basit nga bituka tayo kas kuma dati makita yo apo duodenal ulcer met dayjay ti makungkuna. So if intay man kitaan no anya ti normal nga kwa tayo ti panagkaan. Okay? So kas makita yo apo datoy dayjay digestive system tayo makungkuna. So no mangan tayo apo jingiwat sumrek dayjay makan apan to ayan ti karabukob tayo ayan ti esophagus tayo nga agturong dayjay ayan ti tiyan tayo. Malpas ditoy tiyan apan ijay bitukan. Yay. Ijay besit nga bituka santo apan di dakkel nga bituka santo iwar tayo dayjay ayan ti makungkuna nga takki tayo. So di ayan ti tiyan tayo apo adda ti makungkuna nga parietal cells. Dagiti parietal cells apo isuna ti agseksekret ti asido ti tiyan. Okay? Anya ti aramiden dayjay asido di tiyan isu ti mamaysa nga mangrunrunaw iti makan tayo. Okay? So tapno syempre asido datoy apo dadi tiyan tayo ket adda ti kuana ti protection na. Kas makita yo apo adda ti layers na makungkuna kas lapader, adda ti mucosa, submucosa, ken dayjay muscle na. Okay? Tapos ditoy apo dayjay ayan ti kas lapader dayjay ayan ti bituka tayo no di ayan ti basit nga bituka wenno di tiyan tayo adda dagiti mekanismo tapno manglepped nga dayjay asido ket hana nga madadael. Okay? So no adda ti problema ditoy mekanismo na nga datoy or adda dagiti makungkuna nga mang-trigger o nga manggasgasgas jay bituka tayo. So masugat dayjay apo kasla kung madatoy. So mabalin nga magasgasan dayjay bituka tayo wenno dayjay tiyan tayo. Okay? So anya nga rod dagiti sanhi
anya ti rason apo no apay ta aggasgas ti tiyan tayo. So ibagbagada nga ti pinakakaraniwan nga rason no apay tagkaka-ulcer wenno magasgasan ti tiyan wenno ti bituka tayo apo ket dadya bakterya. So dadya bakterya ket makungkuna apo nga Helicobacter pylori or H. pylori nga makungkuna. So kas makita yo dahil dito babasit nga bakterya di kulay green. Okay? Tata handaan mo apo no paggagapuan na dagito Helicobacter pylori nga ken dagi mekanismo na no apay ta madadadael ijay dadadaelen da dijay pakita kinyayo tatay diyan ti tiyan tayo ken rusok tayo ngem dati nga may bakterya apo mabaling ka nga maipasa nya dijay bakterya ti bibig. Okay, numangmang tayo ti dagi narurugit nga makan nga kontaminado ti takki nga dati kuan na apo adati bakterya na nga Helicobacter pylori ken syempre dayjay inuman nga kasdi malaeng nga kontaminado dayjay bakterya. So dati bakterya iso ti mangdadadael dayjay pader ti sikmura tayo ken jay bituka tayo iso nga ma-expose da dayjay asido dito enti tiyan tayo nga kas nakita yo tatay dito dati jay asido apo. So dapat oray no dati asido dito dapat hang maapektaran jay tiyan ken bituka tayo ngamin adati mekanismo na nga mangleped so manggwargwardya ngem gapo na nga dati bakterya nga kasla di H. pylori nga mangdadadael di pader iso nga magasgasan so naapges dijay apo so nga agsakit ti rusok. Tapos tata ada dagayjay makungkuna nga risk factors ti peptic ulcer. So umuna dayjay pag-inom ti labis-labis nga arak, okay? Dayjay panagsigarilyo apo wenno pagnguya ti tabako so ited ti dakkel nga tsansa nga agka-ulcer. Tapos dayjay dayjay agin inom nga kanayon iti makungkuna nga NSAIDs wenno non-steroidal anti-inflammatory drugs kasla kumangay dagiti aspirin, naproxen, ibuprofen, nakasjay nagiti sikat nga brand gay Planax nga dagiti tumtumar lata basta-bastan nga para dagiti arthritis da. So lalo no nabayag nga panagusar apo agkaroon kay ti makungkuna nga NSAID induced gastritis so magasgasan ti tiyan nyo so karoon ti gasgas karoon ti sugat di tiyan ken di bituka ken syempre no ma-stress tayo nya ti kunada dito stress syempre no may stress ka mabaling nga ngumato iti asido ti tiyan mo or mabaling nga kumapsot ti resistensya ken datoy pay apo ti maysa nga amok nga madalas nga damdamagen no dayjay hanga panagkaan iti kuskusto nga oras ket makaapekto. Dati apo ket risk factor lang hanga kaya nasawan nga hanga porket hangka nga nakapangan ti gusto nga oras automatic nga karon ka ti ulcer ngem dakdakkel ti tsansa apo kas syempre dayjay secret dayjay tiyanyo ti asido okay. Ket syempre no awan tinagyan ti tiyan mas dakkel ti tiyan sana nga agka-ulcer. Okay? So nga dapat kas makita yo damdama ti importante na. So anya nga ro dagiti simptomas apo ti adda ti sakit na nga peptic ulcer. So umuna syempre no babasit ti ulcer awan ti mariri na. Okay? Ngem no medyo dakkel dayjay gasgas na jay tiyan tayo wenno jay umuna nga bituka tayo okay usually agsakit so dayjay kasla agsakit ti rusok nga makungkuna jay ayan ti rusok wenno jay ayan ti ngato ti pusog okay ti kuana kasla mabisin nga kankanayon huno saan kasla nabara kasla mapupuoran ti rinana okay.
tata dati nagdumaan nga simptomas no kasla panunutan tayo no anya ti apektado no gastric ulcer ba wenno duodenal ulcer no DJ basit nga bituka tay ba wenno daytoy basit nga bituka tay ba wenno daytoy tiyan tayo ti adda ti gasgas na. Okay. So no gastric ulcer mapansin tayo nga sakit ti tiyan tayo no makargaan no makargaan no mangan tayo kasjay. So dayjay so no og sakit ti rusok tayo no kadamangan tayo kaya nasaon baka dakdakkel ti tiyan sana nga tigasgas ket ayan ti tiyan. Kasi syempre no makargaan dayjay marasiris dayjay gasgas dayjay so nasaksakit. No daytoy duodenal ulcer apo no ditoy met ayan ti basit nga bituka ti ayan ti gasgas kadalasan apo agsakit ti tiyan 90 minutes to 3 nga oras malpas nga mangan. Apay takas jay. Siyempre dayjay makan, 'di ba, mangan tayo, agapo jay bibig tayo, agapo jay esophagus tayo, tas apan ditoy tiyan. Siyempre 90 to approximate apo nga 90 minutos hanggang 3 nga oras nga dayjay makan ditoy, maproseso ditoy ayan ti tiyan tayo sabay nga apan ditoy ayan ti basit nga bituka tayo. So panunutan nyo kasla mala dayjay gasgas jay tiyan no apan jay makan ditoy syempre no dagasgas ditoy apo ag sakit. So nga dayjay usually nga dati duodenal ulcer na ket mariri na dati sakit hanga no mangmangan no diket malpas ti maysa or 3 nga oras nga mangan no dayjay makan nga gapu di tiyan ket adda toyen nga apan jay basit nga bituka tayo. Ken syempre numangmangan usually maawan di sakit. Kasi awan mo ti apektado ditoy apo ditoy met. Okay? Ken adda ti maysa nga karakteristik nga makungkuna nga mapanunod tayo no baka jay ulcer tayo ket jay ayan ti duodenum munjun jay basit bituka no ringan na tayo apo iti parbangon mga between alas 12 aging gana alas 3. So dakdakkel ti tiyan sana nga dayjay ulcer tayo ko jay ti basit nga bituka hanga jay ayan ti tiyan. Anya pay apo ti marina dagiti adda ti peptic ulcer na. So nalaka nga mabsog, mabalin nga nalaka mabsog, tiri na tayo. Kasla ngay adda ti angin di tiyan tayo. Okay? Mabalin tay pay nga agsarwa wenno makasarsarwa. Dagiti duduma ti bagbagada adda ti naalsem nga kasla nga umakyat jay ayan ti karabokobda tapos di sarwada ket nalsem. Mabaling nga dayjay asido nga gapu jay rusok. Tapos apo daytoy nangisit nga takki kas makita yu ditoy apo so pasensya dagiti mangmangan nga agbuybuya. So kastoy apo ti tsura na nya dayjay nangisit nga kasla buok nga kasla pitak ti itsura na nga usually nabangsit apo. Apay ta nangisit datoy apo. Siyempre dayjay dara. Siyempre dagasgas apo kasla magasgasan mo lang ti ima tayo kakasjay agdara mo lang dayjay apo nya lalo na no kanayon nga matamtamaan dayjay nagasgasan nga parte na siyempre mabaling nga agdara dayjay. So nga nangisit dayjay itakyo apo ta dayjay dara nga gapuanan jay ayan ti gasgas ti rusok wenno jay ayan ti tiyan tayo ket mailaok ti asido di tiyan ti kulay na dayjay apo ket nangisit. So nga no makakita kay ti nangisit nga kastoy nga takki apo naggapu jay ngato ti digestive system tayo makungkunang upper gastrointestinal tract nga kabilang ket dayjay tiyan ken dayjay basit nga bituka tayo kas daytoy ni makita yo apo datoy. So ti upper gastrointestinal tract tayo apo manipod ditoy ngiwat agpababa aging gana jay basit nga bituka ti may kadua nga portion. Okay?
Nangisit nga takki apo. Ken dagitoy apo delikado dagitoy dagitoy ag kuttong kasjay. Kasi mabaling nga ditoy sakit ti rusok tayo bakan to ket di adati bukol met di tiyan tayo. So nga kasla ag ulcer met laeng. So dagijay talaga nga makita ti doktor nga ti kabiitan nga panawon. Okay, so kasano nga rod nga maamuan tayo no talaga nga dati ulcer tayo. So hantay nga mabaling nga ibaga nga adati ulcer ti maysa nga pasyente no nga nakita nga talaga no adati gasgas joneg. So ti pangkaraniwan nga aramiden apo ket dati makungkuna nga endoscopy. Dati endoscopy kas makita yo dati sample ditoy apo adati basit nga endoscope nga makungkuna nga kasla tubo nga rubber nga jay dulo na ket adati camera na nga nakakonektar ti maysa nga monitor. So ti ay aramid ditoy apo ket dagiti kakadwa tayo nga gastroenterologist. Okay? So usually dagiti endoscopy ket mararamid jay ospital. So dayjay nga rod endoscopist tayo nya isurek na dayjay tubo nga da camera na wenno jay endoscope mang makungkuna jay ngiwat ti pasyente tapno makita manipud ngiwat agturong aging gana ijay magna ijay ayan ti karabukob tapos di tiyan aging gana ijay may kadwa nga parte ti basit nga bituka tayo aging gana ijay apo ti makita dayjay endoscopy. No jay bituka tayo nga dakkel wenno jay colon tayo sabali mo dayjay apo dayjay makungkuna nga colonoscopy jay met ubet ti pagnaan na dayjay. Okay? So sino nga rod dagjay kasi no isurek da datoy makita nga mismo jay monitor dayjay itsura dayjay pagdaldalanan dayjay scope makita dayjay lining ti bituka tayo wenno dayjay tiyan tayo no dati gasgas na. Sino nga rod dagjay kailangan nga ma-endoscopy? Syempre dagiti adda anemia na apo. Okay, di bumababa ti daranan. Ket syempre baka adati agpadpadara nga talaga nga ulcer dita nga dakkel. So nga bumasbasit ti dara jay bagi tayo. Okay? Ken dagiti marigatan nga agtilmon. Okay, baka met adati bukol-bukol dito ayan ti karabukobyon or dito ayan ti tiyanyo. Or no agsarsaro ti dara baka maada ti almoranasen anya di ayan ti karabukob wenno di makungkunang esophageal varices. Okay? Ken syempre dayjay dara ti takki. Okay? Kasi no dagiti agpadara ti takki medyo nakaro dadyan apo mabaling nakaro dayjay gasgas na di tiyannan. So nga mailawaken dayjay dara jay asido nga maitakki na moten as nangisit. Okay? Ken syempre agkuttong kas timbagak tattayen syempre no agkutkutong mabalintay nga agpanunot baka met adati bukol jay bitukan. Okay? Kasi kailangan nga endoscopy tapno makita nga mismo. Okay? Noon dati jay bagbaki niya jay cancer ti tiyan. Ken dagijay kwapay kas makita tay tattay nya dagijay pasyente kailangan tay met nga masuri di dara na tapno makita tay nga rod no dati anemia na wenno nababati hemoglobin nan. When ken mabalin tay met nga makita no adda dayjay H. pylori nga bakterya nga kasimbak kinyayo tattay nga isu dayjay jay kadaywan nga rason no apay ta magasgasgasan no madadadael dayjay lining jay bituka ken jay tiyan tayo. Okay? Kami no adda dayjay bakterya kailangan nga mapatay so dayjay doktor tay apo ket agited ti reseta usually talo nga antibiotic dayjay inumen ti 2 weeks. Okay, tapno mapatay dayjay bakterya. So nga kailangan met dagiti duduma nga agpa-examine ti H. pylori nga makungkuna. Ken dayjay syempre masuri dayjay takki tayo. Okay? Tapno makita no dati ti dara na nga makikita gayam ti mata tayo, makita lang ti microscope.
Okay? Kasi adda dagiti saksakit pay nga daduma nga kailangan nga ma-roll out tayo nga hanga dayjay di sakit yo. So kasano nga rod ti makaiwas. So kas makita yo datoy slide tayo nga datoy tatay isumo lang dagiti risk factors tayo datoy. So syempre tapno makaiwas tayo ti peptic ulcer or gasgas ti bituka ken tiyan, maamuan tayo dagiti risk factor. So no kun natay tatay nga ti arak ket mabalin, so hantay nga masyado nga uminom ti arak. Okay? Tapos iwasan tayo apo ti agsigarilyo, okay? So makaiwas kay pay ti sakit nga lung cancer nya ken dagiti COPD kakasjay. Tapos hangkay gaming nga aggamit nga basta-basta apo iti dagiti ag-agas nga para rayuma. Okay, kailangan niyo pa-check up ti doktor. Kasi adda dagiti duduma nga ag-agas nga mas nasaysayaat nga hanga makaapektar jay rusok tayo. So safe nga kunada. So adda dagiti jay. Ngamin daytoy NSAIDs nga talaga mabalin nga gasgasen na ti tiyan tayo agtaki kay ito tinangisitan nya. So paulit-ulit dayjay. Ken syempre maiwasan nga may stress. Okay? Ken mangan ti kuskusto nga oras. Anya nga rod dagiti mabalin nga komplikasyon anya ti ulcer. Syempre gasgas dato ti tiyan mabalin nga butasan na nga mismo dayjay tiyan tayo apo dayjay makungkuna nga perforated ulcer. Okay? So sobra dayjay na po dahil syempre dayjay asido nga datoy nya kasla apektuaran na dayjay tiyan tayo nga mismo dayjay layer nga impakitak tatay kanyayo ginggana nga mabutasan dayjay. Syempre once nga nabutasan dayjay apo dagayjay makantayo dito rumwaran diyan ti tiyan tayo nga nalinis. So mabaling agkaroon kayo ti kwa peritonitis kakasjay dagayjay agbaling nga bakterya dito yan ti tiyan yon mabaling kay nga maoperaan nga dagos apo dagayjay. Kasano nga maamuan tumangken dayjay ayan ti banda ti sikmura yo kasla tabla apo ken sobra ti sakit na nga nakakukot kayon apo nya nga hanyo maobturanen ti sakit na. So no kasjay mabaling nga agpa-request di doktor yo ti X-ray ti tiyan or X-ray ti bara tanong makita dati kitaan ti doktor ijay nga senyales di X-ray tapno magkonsidera nga baka na butasan dayjay tiyan yon. Ken syempre adu ngamin ti urat ditoy syempre no magasgasa nagpadara nga agpadara. So may busang kayo ti dara. Okay? No dalagitoy apo nga maririnayog paitaray kayo dagos ti ospital. Okay? So dati lang apo dadi ko ti video ditoy so basta ti ulcer ada ti duwa nga klase na nya apo. Makungkon na nga gastric ulcer ken duodenal ulcer. No gastric ulcer tiyan ti apektaran na dati ni gasgas ti tiyan. No duodenal ulcer gasgas dayjay ayan ti umuna nga parte ti bituka nga duodenum nga makungkon na. Okay? So adda dagiti daduma-duma nga simptomas. So dayjay lang apo dayjay video tayo nga daytoy about peptic ulcer. Okay? So no kayat yu ti agpa-check up kanyami apo pa-schedule lang ditoy www.pinoymd.online. Okay? So dati man ni Dr. Kasem. Okay? Aging gana sumaruno tayo nga video apo. Diyos ti agngina. God bless us all.